Bob tro. Hello! Dwi'n mynd i orffen gêm yma. Dwi so yn mynd i orffen gêm yma. Ah. Fel de. Iawn. Oce, so nes i ail wynt. Diwedd y stream dwytha. A... Nath, Nes i ffeindio allan o'n i'n actually'n dda yn gêm 'ma. So... Shit. So, one run. Oh, nes i gocio na. Nes i fiath. Iawn ta, fama. Okay, iawn, iawn, mae'n iawn, mae'n iawn, mae'n iawn. Dim. Okay. Got it, got it. What? Mae'n eisiau, mae'n eisiau. Shit. Okay. Okay. Oh, bastard! Oh, shit, shit, shit. Oh. Fuck, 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 fuck. Oh, okay. Dwi'm rili eisiau noson o bod yn styc yn fama eto de. Fel 'a. Pam allai'm jyst bod yn da yn gêm 'ma? Jyst neud o, oce. O, sbia. Bastard! Okay. Oh, my God. Oh my God! Fi teimlad fod dwi am wneud cock-up yn rhywle. Wel, dwi wedi cock-up yn barod. Dwi'n teimlo... Teimlo dwi am wneud massive cock-up yn rhywle. Na fo. Yeah, like that. Come on. Effing bollocks. Like that. Ooh. Ah, shit. Os dwi'n disgyn o dan fama, fyddai'n filan iawn. You don't want to see me angry there. Ei, chi'n chi hwnna? Nes i'm para dda iawn yn y lle eira. Nes i cael... So dwi'n stuck o fam eto. Ti'n mynd i fam yma'n anodd, as long as dwi'n... Ti'n gweld hynna? Ie, yeah, ie, yeah, dwi'n gwybod. Ond, cael practice, de. Cael practice. O jump yma, sy'n anodd, de, hwnna. Bastard! Mae'r hitio'r waliau na'n annoying. Dyna te, dyna te. Un beth. Okay. Mae yna... O'n i arfer bod yn reit dda ar hwnna. de, rwy'n dda de. Be dwi wedi sylwi ydy, a chdi cael run da, ti'n methu, ti'n methu un jump da allan unlla, neu ti'n... Mynd i'n cael run da, ti'n neud, ti'n neud peth yna. Ah, fel ti'n progresio. Dwi'n neud fama digon ond, so dwi... Wow, be hwnna, be hwnna? Fama. Fama di... Oh my god, o'n i'n gwybod! Okay. Mae rhywbeth is na fama yn problemus, de. So dwi'n methu... What the hell? Oh my god. Oh my god, bai fi hwnna! Okay, this is bad. This is bad. Dwi'n gwybod mae gennym fi positive exterior, ond rhaid fod onest efo chi. Mae bod nôl o fama yn bad. O'n i'n lle eira. Oh. Os dwi'n methu'r jump yma, dwi'n mynd nôl i'r lle draen. Come on, go on, go on, go on, go on. Okay, okay. Okay. Not to toot my own horn. A please rwan, pwy dwi'n massive fuck up. Mae'n haws i fi dod yn ôl i fyny. So mae yna hynna. Tric ydy bod yn dda. Dwi bron yn dda. Hyn ydy'r problem. Dwi bron yn dda. Ac er mwyn gallu neud y gem ma, ti'n gorfod bod yn dda. Ta, os ti bron... Os ti bron ar y ledges, ti'n ar y ledges yn dwyt? Yr hen dywediad Saesneg na de. Almost winning is the first of the losers de. Come on. Fucking hell, seriously. Dwi'n cael dim hwyl efo'r pol hwn, dwi. Look at that one. Look at that! A bron ydi enw barddonol fi. Dwi wedi deseidio wan. Fucking hell! Dwi'n cael yn... Um, Pwy dwi'n cael gwisgo fyny fatha'r orsedd y beirdd. A bron fydd... Um, ia, pwy dwi'n cael yn urddo yn y steddfod fyddai'n A bron. For services on neidio yn y Gymraeg. Mae o wedi bod yn... Ww. Freuddwyd i fi cael... Dwi isio... So'm digon o representation o pobl yn neidio yn y Gymraeg. Dwi isio amlygu fo. Dim os y boi triple jump na. Fucking hell! Problem arall sgynna fi de. Ei, mae pobl wedi cael ei urddo am fucking pethau lot gwaeth o hyn. Ddim, i, ddim eisiau bod yn, yn topical ar y stream ma. Ond, scathing, Okay. Oh, fuck off, fuck off, fuck off! O'n i'n rili ddim eisiau bod yn fama heddiw. Dwi'n nabod rhywun gath ei urddo oherwydd nath nhw uh, sgwennu llythyr a wneud exam. Yn exam, ti'n gallu cael, cael ei urddo oes? What? Oes. Yr exam. Oh my god, ddim risk, come on! Yr exam specifics allu gwneud. Ond eto, ti'n isio... O, oh, ti wedi cael dy urddo am be? O, oh, cos eisiau eisiau gwneud gwaith papur. Fatha, that's... that's... Di hynna'n mynd efo ysbryd y peth na di? Specs, spectols fi sy'n gam, ie. Yeah. Oh my gosh, y byd ydi ni. Fucking hell. Rhyfedd. Ydych chi'n dod gwahaniaeth am? Yeah, boy. Oh my god, sbia. Emrys. Cwilydd. Ydy, dim. Efo gwell. Ddim yn bad, de. Dwi'n meddwl mae'r LED light yn cuddio lot yna fo. Ailgylchu nhw wedyn. Iawn ta, oh my god! Jump King di chwarae, o'n i'n gwybod y Jump King o'n i'n chwarae. Felly gweld o wan. Ideal. Bastard. Dwi rioed yn methu hwnna. Oh my god! Dwi'n cael mer yma yma. O, oh, oce. Okay. O, oh, mae'r feel gyda fi o'n. Bastard! Coci? Dwi ddim yn coci. Yn oll nau specs fi. Dwi ddim yn coci. O'n shit gyn hynna. Mm. Oh my god, eto? Um, run yma, 2 awr a chwarter. Dwi'n meddwl y run cynt yn 8 awr? Dwi'n meddwl. Dwi'n teddu ddim i gyfri... So, os ti'n cael time of your life, ti'n mynd... So, allu ddim really miss yr hynna. Dwi'n meddwl, all in all, mae dros 10 awr ond de. Time flies yn hollol. Dwi'n rat wan. Oh my god, fuck off. God. Na, ti ar gwylod, ti, ti efo hen ddyn mewn um, tent, a mae yna smoking hot babe ar y top. Literally hynna ydi o. Alla i garantio chdi dwi ddim yn chwarae'r gem am y plot de. Fuck off! Sut dwi'n methu nhw? Dwi'n endio fyny efo Pete. Ta, you and me both. Why are we still here? Just to suffer. Dwi'n methu pethau simple am. Okay. Look at that. Dwi'n neud mistakes o'n i ddim yn neud o blaen rwan. Fama dwi'n di hel ar y... Hwn di'r boxing jump. O, na, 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 na. Come on. Come on, go on, go on. Iawn, dim, dim cocky quips gyda fi am chydig ond tan dwi'n cael bach o progression. Mae'r agos yn do. Un rhan bach dwi eisiau. Oh, fuck. Oce, okay, paid â fforsio beth paid â... Beth dwi'n neud yn wahanol o fyna i bob tro arall? Tagan hynny efo un go, dwi'n meddwl de. Bastard. Fel de. Fel de. Na fel de. Dyn dwi'n fanna de. A dyn dwi'n di... Nôl i fanna de. I neud hynna de. I neud hynna de. I neud hynna. Hynna. Nôl i fanna. Nôl i fanna. Hwn 'di a bit frustrating. Oh. Oh shit, hwn, ie. Shit. Oh shit. For fuck's sakes! Just jumpio off yna do. O'n i'n meddwl am jump ar ôl o gormod. Okay. Okay. Oh my god. Na, dwi am gorffen o heddiw. Dwi am. Dwi am gorffen o heddiw. Dwi am. Os dwi, os dwi wedi dweud, dwi am wneud. Un run. Un good run. Mae hynna yn 3 awr a 6 munud mwy na dwi angen. Whoa! I've got this. I've got this. So be, mae o'n control dodgy di. Dwi'n falch am rhywun arall i dod o peth i fyny. A dim, dwi'n isio, o'n i'm isio dod o peth i fyny. Dwi'n gwybod sut mae'n swnio swn i... Dwi'n gwybod sut mae'n swnio swn i dod y peth i fyny. So dwi'n mor falch bod yna rhywun di... wedi highlight hynna. Come on. Fucking hell! Relax, relax, relax. Relax. Go on, go on, go on. Hwn yw'r bit dwi'n licio lleia. Ti'n meddwl ti'n gallu neud hwnna? O, do. Os dwi eisiau dweud dwi'n licio beth, ydw i'n gallu neud o straight away? Come on. Oh my god, mae hwnna! O! Come on Emrys, believe in yourself. Diolch yn fawr. Mentality sgynna fi di, ond unwaith dwi angen cyrraedd y top de. So mae hyn yn sbonio lot amdano fi fyd, cos um, fel rhywun sy'n byw yn Gaernarfon a'r ardal ers 32 flynyddoedd, dwi roed wedi top y Wyddfa chwaith. So, y ffaith dwi'n stryglo i cyrraedd top y gêm yma yn um, yn teimlo reit apt i ddweud y gwir. Ti'n meddwl chwaith? Dwi'n hyd yn oed i cheatio fo trên chwaith. Top mynydd ia. Oh, come on. Whoa! Okay, cool, cool it, cool it. Fuck. No. A thing yn annoying yn fyny Wyddfa neu unrhyw mynydd ydy, o ia, mae pobl yn siarad yn mynd fyny rhywbeth yn reit aml. O oh, ia, chdi... Mae'n bwysig yn fyny mynydd y shit. Be am lawr o? Hanner yn fucking trip, dio. F that. Yndi, so mae'n health risk. Fuck, shit, shit. Oh. Okay, dwi'n dechrau fynd ato. Cool it, cool it. Look at that. Mm. Come on. Come on. Mm! So beth, dwi'n dwi dechrau meddwl wan fod um, fi'n cyrraedd y eira stream dwytha bach o ffliwc. A... Dwi'n cael y teimlad dwi ddim yn mynd i fod i'r eira. Fuck. Dwi eisiau reid yr confidence face outward facing ma allan. Um, go iawn dwi'n meddwl na i gyrraedd y top heddiw. Dwi bron yn dweud, os a'i nôl i'r eira bydd yn successful. Fuck off! Oh, fucking hell! Dwi'n ôl o fama. Dau mistake a ti'n... Oh, fucking hell! Na, ddo. Oedd bod dim rhy dda tro yma. In my defence efo'r gêm ma, o'n i legit yn meddwl swn i'n gorffan o fewn dau, dau stream. O'n i yn legit meddwl hynna. Fucking hell! Ah! Hynna, un mistake bach a ti'n... Na fo wedyn, mae... Ti'n ôl i'r shit yma. Be dwi'n wrong o... Fyny! Fyny! Pwyll, pwyll. Look at this, look at this. Yeah, come on. Yeah. I like that. I like that. Okay, Portland. Hey, Craig Town. Come bach issues efo'r gêm yma, de. Just chydig bach o... Shh. Come on, come on. Well, of course, dwi'n just hwn un go, wan. Just fucking fflio drwyddo fo. It's not fucking cool, sa. Dim un mistake, just that. Ooh. Okay. Oh, shit. Ah, ni mor agos! O'n i'n really da ar y bit yna tro dwytha. Okay. Ww, di hwnna'n di... Na di, bastard. Shit. Okay. Oh, come on! Ti'n be, dwi angen Gai panad. Dwi angen panad, so. Na. Dwi'n cael panad fatha treat ar ôl cyrraedd yr eira. Dwi'n cyrraedd yr eira, dwi'n cael panad. Gan gobeithio gen fi ddigon o lefrith yn fridge. Na. Dwi'n iawn, diolch yn fawr, Craig. Na i sticio fy llefrith yn panad fi. Is i to ffes o fy mel yn panad? Hassle, yndi. Na, mae o. Y hassle ydi ti'n cael yn y blinking thing, ie. Yeah. Mae o'n toddi yno fo, eventually. Issue fi efo, lle, efo mel o'n panad ydy, mae jyst yn blasu y mel. So... Be uffern eisiau fyna hwn? So, ia, yeah, issue ydi, dwi'n di wastio un o superior tea bags fi, Yorkshire, Yorkshire Golds fi, ar ei mail na fo. Ond dwi'n cael y benefit o'r Yorkshire Gold dwi'n dod. So, os ti'n rhaid old brand shit efo hwnna ddim na. Fuck hell! Ti'n be? Panad, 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 panad. Lle mae panad thing fi? Dwi'n mynd i toilet, ond hwnna di panad thing fi. Dwi'n angen panad o'n. Helo, enw fi yw Emrys Evans a dwi yn mynd i gorffan y gêm yma nawr. Let's go. Stad yn gwybod. O'n i ffocin gwybod. Oce. Dwi'n jumpio gormod o'n. Oce. Come on. Be dwi'n neud y jump yma ti ddechrau legend. Fel a. Fel a. O, o'n i'n gwybod, o'n i'n gwybod. Dwi'n methu jump yna ta lot o weithio fan. Oh my god! Whoa. Okay. Come on. Getting over it with... Be di'r gem na? Ar ôl hwn, dwi'n mynd syth fewn i gem yn nhw... Be di fo? Gwybod pan dwi'n chwerthin? Ti'n ddim gwybod beth dwi'n siarad am. A, be di fo? Getting over it. Getting Over It with Bennett Foddy ydy nesaf ar y list. Wedyn Demon Souls ar y PS3. Wedyn Dark Souls, wedyn Dark Souls 2, wedyn Dark Souls 3, wedyn Bloodborne, wedyn Sekiro, wedyn Nioh, wedyn Nioh 2, wedyn rhywbeth arall. Relaxing games only. A, o'n i'n gwybod! Paid â gael fi sôn. Dwi'n cymryd rest o racing games. Mae sim, mae sim rig yn fi fanna, dwi'n cymryd rest. Dwi'n cymryd rest hwnna. Mae yna Daytona 24 ar iRacing heddiw. Ac dwi, nes i ddim cymryd rhan yn hwnna de. No way. So, done too much racing. Fancy chwarae Gran Turismo 2 neu beth fel de, fath hen ffasiwn. Ah, ni'n gwybod, ni'n gwybod! Dim serenity now. Success now. Only success. Dwi'n gwybod pawb, o'n i'n pwysio beth o fanna, ddim. Diolch na fan. Dwi'n meddwl allu dod madan cyd yn deimlo fi. Dwi'n teimlo mae bach o lag yn y gêm yma. A hynna pan dwi'n mynd yn wael. Y gêm yma, dwi'n chwarae'r computer reit o flaen fi. Dwi'n teimlo mae bach o lag yn efo. Ar yr offline gêm yma. Come on. Come on. Mm. Et, et, et. Google yn ffwcio fi drosodd. Get mewn rut, wan. Get it out of the rut. Fucking hell! Oh my god, Emrys! Hwnna sy'n cael fi bod to. Fucking polyn na. Ffwc mae'n meddwl ydi o. Mwy o wmff ar y polyn, dwi'n cytuno. Fel 'a? Oh my god! Nes i literally mwy o wmff ar y polyn. A sbio lle dwi. O'r top y polyn. Hwn di boi am. Oh my god, Emrys. O'n i ar ben y polyn yn fan'na. O'n i'n meddwl fod y head bobio'n helpu, dio ddim. Ddim yn helpu o gwbl. Fucking agos hwnna, o'n i un jump i ffwr. O'n i un jump i ffwr o cyrraedd lle o'n i cychwyn stream. Oce. Y microphone mas yn lle wrong. Yna broblem. Fucking... Oh shit. Hwna i'r haters. I'r holl haters. Na fo. Dwi'n union lle o'n i cychwyn stream fan. Anad. Shit. Shit. Boop, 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 boop. Shit. Okay, maybe I've done a bit of a boo-boo yma. Na fo, okay. Got it, got it. Dwi'n setio mic fi fyny, but dwi ddim yn gweiddi. A dwi'n dod i'r datganiad, dwi'n boi sy'n gweiddi. Ooh, Emrys, Emrys, Emrys. Bych chi'n tynnu fyny wan. Hwn, hwn di'r jump dwi'n mynd... I got this, I got this. Shit. O, dwi'n methu neud i sef mywyd. Na, os dwi ar yr eira, dwi'n stuck yna. Oh shit, dwi'n ffwc yna fyny. Na, mae ma nhw yn y, yn y background. So dwi'n methu... Na. Mae'n teimlo fatha dwi'n gwneud beth wrong o fama. Mwy o wmff. Ond dwi'n meddwl na llai, dwi eisiau llai o wmff o fama, dwi'n meddwl. Hwna. Mae rhywbeth dwi'n mynd yn iawn o fanna. Dwi ar y maximum wmff o fanna. Llai, o iawn, oce. Okay. Llai wmff o fanna, oce. Okay. Ti'n gwybod be? All joking aside, eh, dwi'n meddwl na hynna di'r ateb, cos dwi'n meddwl dwi'n dal hwnna lawr bob tro. Na, dwi wedi tynnu do pan oedd y gwynt ddim yna, cos um, ti'n mynd cyrraedd wedyn. Bastard. Okay, dwi'n gwybod, fi ath, fi ath yn stupid yna. Bastard. Come on. Fel tro. Fel la. Fel la. Ww, hwnna'n agos. She literally llai wmff. Ydw i'n mynd i gyrraedd fanna? Bastard! Ti'n cocio na. Legend. Okay. Wmff, wed, wmff, wedyn wmff. Iawn, oce. Okay. Mm. Wmff, wedyn wmff. I get, okay. Shit. Ww. Faint dwi eisiau... Oh my god, pam nes i na? O'n i'n gwybod... Oh my god! Pam nes i na? Oh my god, Thomas. Be nes i wneud y wrong o fama tro dwytha? Hynna. Hynna nes i wrong tro dwytha, ia. Union hynna nes i wrong, ia. Shit. Iawn, dwi eisiau bod ar y ledge na fanna ar gyfer jumpio top fyma. Dwi'n cyrraedd fanna. Bastard. Mm. At least yn fama dwi'n ffwcio fyny yna, dim yn y fucking lle glaw na. Wff, yn cocio hwnna. Dal mwy o hynna. Mwy o wmff. Shit. Shit. Come on. Oh my God! Come on, come on. Come on. So I'm booking. Iawn, so... Hwnna fela, hwnna fela. Bastard! Iawn, oce, oce. I'm siŵr iawn sy'n dwi'n mynd i fynd. Oh my God! Bastard. Oh, this could be bad. This could be bad. Ges i rhan da fan'na. Ond sgyn i absolutely ddim syniad be i wneud yn y bit o'n i'n stryglo. Cos yn y bit yma, Obviously, bod yn crap am methu neud nhw, dwi'n dweud. Dwi'n gwybod yn union beth dwi'n angen neud efo mi, ond y bit top o gen fi syniad. Ah, hwnna'n un dwi'n cael yn wrong yn aml. Ie. Yeah. Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl dwi'n gael bownsio off un o'r waliau. Dwi'n meddwl yn lle neud y jump fel arall. Ond ie. Yeah. Ond so, y thing frustrating efo gen ydi, ti'n neud cock-up, ti'n cael trio'n byd am tan ti'n mynd yn ôl na. A pwy ti massive cock-up. Ti fucked. Come on. Dylai fi ddim stryglo rhain gymaint ydw i chwaith de. Shit! Oh, come on! Yeah. Diolch yn fawr. Ie. Dwi'n meddwl sa'n cyrraedd nôl i'r lle bit top eir yna fyddai'n hapus, dwi'n meddwl. Diolch am gwylio a siarad. Gobeithio tro nesa fyddai'n streamio fydd ddim yn gwatchio fi chwarae hwn. For fuck's sakes! Yeah, let's go. O, oh, ni'n gwybod. Ni'n gwybod na, o, oh, hwnna. Fucking hell. Come on. Look at that, some villa there. Bang there. Bang there. Bang there. Jump yna, dwi'n methu. Eto, come on, paid â bod yn wirion. Cachu hwch. Bastard, bastard, bastard. Iawn, oce. Just calm down, calm down. Fucking hell! Ah! Na. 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 Dwi'n cael digon. Absolutely digon. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. Dwi'n gadael fan'na heno. Nes i gael o, dwi'n gwybod nes i gael o cychwyn y stream. Ac ystod y stream swn i'n gorffen heddiw. Nes i ddeud hynna. Ain't happening. That ain't happening. Dwi'n dechrau reit gynnar bore fory, lle wneud morning stream bore dydd Sul. Fucking hell. Iawn ta. Pen fi di mynd on. Dwi di dropio fan. Pen fi di mynd. Dwi'n mynd off stream a dwi'n mynd i chwarae Apex. Dwi'n dda yn Apex. So, yeah. Diolch i pob am gwatchad a welai chi y tro nesa. Goodbye!